Thank you. Tagal na akong walang upload sa YouTube ko eh. Oh. Salamat. Yung bag, ay, thank you, brother. Aray ko, naiipit ako. May simbahan pala dyan, no? Nakakaipit lang yung upuan. Yun. Yan na yung Global City, no? Global City, ano? Oh. Tapos, ayan si nanay, oh. Lord, pakita niyo po yung sunset, Lord. Ayun na, malapit na. Pagbaba dyan sa may ulap. Baba yung ulam. Oo nga, parang may ulan, oh. Ano man sabi mo? Ano? Very nice view. Wonderful. Awesome. Awesome. Thank you, Lord. Yan ito, papunchado. Yes, thank you, Lord. May libre pa palang swimming pool dyan, no? Ganda swimming pool na green. Oo. Libre ano na yan? Libre coloring. Sarap, sarap. Dami dito, oh. Yan. Open the sky. Ganda ng mga bundok. Yung sa mga bahay-bahay, kapit-bahay lang yung mga yan. Palaro.